Cachong ahin pen armu chedeng pado ponlo, armu chedeng padodet aphi alanglitum DC aphan memorandum pidamlo, memorandum pidet aphi nangkebar ahut J I Kathar, President APHLC, alangli la pherangke atum aphan kangchek kejong Bongo Sena pu ki-ir la anparta nangtum aphan masi nangtoilo, masi poisa nangpilo, poisa nangkipisi nangtum nangdunpo pu lason aphuthak nelitum Diphu Press Club lapen Digital Media Union of Karbi Anglong ahin pen pura ningduk chepaklanglo. Lapen laso asai aphan ke nelitum very unfortunate si pudam ingtung. Alam abang ke lason helo, J I Kathar inut IAS retired si isi pulo kaita. Lapuson pulo tangte alangli media atum aphan lapuson childish lason behave nangdetji apotlo. Ek number abang ke. Dui number abang ke, alangli ko-an mature mature si ma ladak si klangdaklo. Athe alangli J I Kathar arta non 74 lo. La-an arta ahut pulo tangte monit ke arta dolo pulo tangte aphi-ong kematha ta thek-ong. Aphi-ong kematha ta ingtui-ong nangji apotlo. Ta alangli non kematha abang ke immature det. Lasi he is a immature political leader. Mature kalilang non ta. Ase mature political leader pusonte reporter karju ahut ke alangli aning chingse dan nangji apotlo. Athe reporter atum ke kalili kalanglang parliament parlolo ta question arjuvek pulo ke. Sita alangli ladak aning ching nangne ke. Alangli diplomatically si thak nangji apotlo. Alangli jongsi inut mature politician pusonte besar alam inut reporter arjulo. Nanglitum aphrang ke Sixth Schedule si kehang, non ke kopi apotsi Autonomous State hang rong. Pulo tangte alangli aning ching nangne mati. Alangli kethak nangji abang ke, itum ke hini ta hangpo. Hini hanglote phan long-opo, itum kadokave ta rengdok hini dolong ke. Lason le thak nang ta chok mati. Alangli aning ching nangne. Lapen Bongo Sena pu alam ta itum reporter inut aphan, Siim Tisso. O, Sarim Tisso. Alangliphan kangchek kether kejong Bongo Sena, Bongo Sena batai ke baki pu labang ke chokche. Athe non ilitum Karbi Anglong theklonglo. Isi a-party jongsi isi a-party aphan Bongo Sena pulote halatum ta chechakte. Halatum ta nangsi Bongo Sena puji. Non ke media atum hadak ako Bongo Sena puji thuya lo. Lasi non ahokpet a-Bongo Sena ke halatum aphan abang ilitum condemn ta condemn de, nep ta nep dam de, police thana along ta case pidam de. Halatum abang non ke bang ani karong si ari kesar develop lo mene. Athe ilitum angbong si Bongo Sena puji puchot ke. Alanglitum aphan ke Bongo Sena vek aphan ke ilitum thangta pupe condemn de, ajat je, lasi langnam-et pulote in pen ke nek meme jo. Lasi ilitum media atum abang ke news kipi, print media along tame news kepaklang pulo tangte partiality ilitum klemkle. Madu asong noi, madu political party noi ilitum paklang pon-et. Ilitum partiality enji. Lapen ilitum media atum ke social service asong lo, ilitum service pi pame ka kaita. Lahelo ilitum dhormo lo labang ke. News pangrumpo, ilitum paklang pipo, rat aphan athengno ponpo. Jongsi reporter atum karju operation alang thakpak ke pulote laso alangli kematha alam kosonsi hu rat along kepali dam thekpo. Lasi neli puji, J I Kathar inut ahokpet kachesong apinpo kalilang. Ahokpet kachesong apinpo a-leader pulo tangte alangli ek number abang ke patience do nangji. Dhorjo pu ahormu abang, ning chepading pu ahormu do nangji. Ningke dui number abang ke menmen alangli aning chithe dan nangji. Ining chido pulo tangte madu ta ining chido tahai labang che-control nangji kaita. Lahelo isi ahokpet a-leader a-quality lo. Lasi alangli lahai a-quality avedet pulo tangte rat aphan kosonsi kechari ponji ma ilitum kadokave ta labang. Si tumi laso a-incident aputhak ilitum sodak pen pinrem ponlo, lapen mo aphi ta lason media atum aphan kelang, kelang rok, kejong ta lahai akam keklem kedetji aphan neli alangliphan pachini-iklo, lapen alangli media atum aphan diya chohangvek nangji. Chohanghe pulo tangte nelitum ke media ahin pen ke alangliphan boycott. alangli je ya chohang hedi. Lapen kedamtang alam ke ajat ajat dolo. Puvoiphit seta non kevangji arni abang ke, CM akehai Doctor Tuliram Ronghang non, J I Kathar non, ba Congress amonit, Bidya Sing Rongpi non. Lason media aphan jongsi alanglitum ke attack pulo tangte nelitum ke chechak chelo. We will not tolerate. Lasi, kadokave aphan, political leader atum aphan, asong atum aphan anta choningrilo, je mo aphi ilitum media aphan lason nanglang robri. Athe nelitum ta isi lake, nelitum adhormo lo, nelitum ke, selflessly si service dubomlo. Lasi nelitum ke madu asong, madu political party ta dunde. Lasi nelitum aphan lason mo aphi ta nang-behave ri, nang-behave pame katu. Lasi neli kadokave political party atum aphan ako choningri thulo, je alanglitum mo aphi ta lason asai keding de dia aphan.